Ekurhuleni iseMpumalanga nesifundza seGauteng, njengoba ingulenye bomasipala labasiphohlongo labakhulu kulelive. Lo masipala kamanga asebentise imali budlapha, ngekusho kweliphenyo lemcwaningi mabhuku jikelele kumnyaka timali wa-2019 kuya ku-2020. Ngetulu kwaloko, umcwaningi mabhuku utfole kutsi lelidolobha limanga lisebentise imali budlapha kule minyaka lemitsatfu leyengcile. Kepha takhamuti talomasipala solo tikhala ngokuswelakala kwetinsita. Njengoba emalanga elikhetfo asondzela, netinhlangano tepolitiki seticalile kukhankasa, i-DA ne-UDM tiwubuke ngemehlo labovu lomasipala loholwa yi-ANC ngekubambisana. Longenela kuba ngusodolobha kulomasipala ku-DA, Refilwe Ntsheke, ucocisane netakhamuti taku-ward 81 ngetidzingo tabo tekuswelakala kwagezi, njengoba ludzaba letakhamuti besolo tikhala ngalo sikhatsi lesitse. Ntsheke utsi uyetsemba kutsi lenhlangano ingaphumelela kulamawadi la-112. The ground, as I said, is highly fertile for the Democratic Alliance. Our chances of winning this metro, we don't want an extension, and I'm speaking specifically for Ekurhuleni because we're doing an Ekurhuleni event. All the candidates that we have selected, we are proud of the candidates. A blue T-shirt and say, "I serve the Democratic Alliance." Bucwadlana ngemaminithi langema-30, umholi we-UDM Bantu Holomisa ukhankase kutakhamuti taku-ward 58 e-Alberton. Holomisa utsi inhlangano yakhe ikhonile kubhalisela emalunga latongenela lukhetfo ngesikhatsi ngaphambi kwekutsi kuvalwe, kantsi-ke utsi unelitsemba kutsi inhlangano yakhe itowenta kangcono kulomnyaka. Ngelukhetfo lavelonkhe 2019, kusekela kwalenhlangano kwehla, njengoba phambilini bekuyinhlangano yesikhombisa lesekelwa kakhulu kulelive. We have submitted everything which belongs to the UDM, whether it's IDs or the names of the people who are aspiring to be candidates. We are ready. Totimbili tinhlangano tilungiselela emalanga ekwetfula luhlu lwetetsembiso lokuticelela emavoti, njengoba le-DA limhlati ngema-25 kulenyanga, kantsi-ke le-UDM lumhlati 2 kuMpala.